Pun, kéwala élingang, ugig pamarginé. Paweh panugrahan Dalem Tolangkir, tumedun mara wénten ing catus pata, kagamel antuk duén linggih Ida Batara ring luhuring Dalem Sétra Gandamayu. Jin, sétan, dedemit, memedi, anja-anja, samar, bregala, bregali, saraning aneluh, nesti nerang jana, angawé susekel, angawé rog kanang jagat raya, ngametuang ring sajeroning gering baya bencana muntah bayar, iki dados pintonin. Ida dané sareng sami, suksma antuk galah sané katiba ring sikian titiang. Ngiring sadurungnyané ring sajeroning pamargi, pamahbah indik satua kasatuayang wiracarita paundangan duéné kangkat. Ngiring driki raga sareng-sareng nunas ica ring Ida Batara, taler ngrereh genah sané becik, mangda napi sané kapti ring sajeroning sesolahan duéné prasida mamargi antar. Malarapan antuk panganjali umat duéné, Om Swastiastu. Sané banget kaping singgihing titiang, Ida Sang Pragyan Pandita Pinandita, sané banget kasuciang titiang, sané jero mangku, duén linggih Ida Batara pinaka jan banggul Ida Batara ring luhuring pura Dalem Babakan, wewidangan Cika Maria, Paguyangan, sané banget kasuciang titiang. Rauh ring Ratu Ida Dané sareng sami, semeton, para angga damuh Ida Batara, sané banget tresna sihin titiang. Kaping pertama, titiang ngaturang suksma riantukan ngamolihang galah nyarengan minakadi pamargi sesolahan taksu calonarang duéné kangkat, titiang ngaturang suksma ning manah. Sakémaon, titiang nglungsur geng pangampura, riantukan tan ada wong swastian ulus, tidak ada manusia yang sempurna. Ngiring driki raga mlajah ngangga, mangda napi sané kapining ring sajeroning sesolahan duéné kaangkat, mangda prasida ngamangguhang ring sajeroning Satyam Siwam Sundaram, sanining kalangon. Artinyané punapi? Mangda prasida iraga ngamangguhang ring sajeroning kasukertan. Mangda sampun ring sajeroning pamargi puniki terkesan euforia utawi kontestasi. Kaping tiga, ngiring driki iraga sareng-sareng mlajah ngangga mangda uning ring sajeroning pamargi, ring sajeroning kasuksmanan, ring sajeroning taksu sesolahan duéné kaangkat. Ratu, Ida Dané, semeton sareng sami, para angga, para damu Ida Batara, para semeton, para penonton sareng sami. Ritatkala iraga ngamargiang ring sajeroning swadarma lan swaginan iraga, kawéntenannyané minakadi geguat, uger-uger, siku sepat. Mangda sampun iraga gangsaran tindak kirangang wiwéka. Napi ja saluir ring sajeroning pamargi kaangkat, napi malih dikaitkan dengan konteks yadnya. Mangda prasida uning ring sajeroning tatwa susila lan upacara, mangda prasida iraga ngamargiang ring sajeroning konsep Tri Hita Karana duéné. Punapi ring sajeroning parhyangan, palemahan, pawongan, mangda prasida bersinergi, mangda prasida ngamangguhang ring sajeroning kasukertan. Tatwa punika tetuek. Napi ring sajeroning dasar hukum, ring sajeroning geguat iraga ngamargiang ring sajeroning sesolahan. Tetuek dumun. Sesolahan pinaka sesuluh, mangda sampunang sesuluh iraga ngawi soléh. Asapunika, sesolahan punika pinaka sesuluh, mangda prasida iraga memberikan sebuah literasi, mengedukasi pinaka lawat cerminan, mangda prasida iraga uning ring sajeroning wira cerita satua kasatuang, tatwa dumun. Ring sajeroning pamargi taksu sesolahan calonarang puniki kaangkat mapan wénten ring sajeroning karya yadnyan Ida Batara, napi ké wénten puja wali, napi ké wénten pamargi ngodak ngayum pelawatan Ida Batara, wénten ring sajeroning pamargi, ring sajeroning proses punika silih sinunggil masesolahan tedun Ida Batara napak pertiwi. Artinyané wénten geguat, wénten tetuek dumun. Yéning sampun uning ring sajeroning tetuek sané jaga pacang kamargiang, wénten étika aturan main. Napi ja saluir ring sajeroning pamargi punika, artinyané étika geguat. Kadangkala iraga ten ngeh, ritatkala Ida Batara sesuunané tedun, satmaka pertiwiman Ida Batara, iraga nu nungked bangkiang, iraga nu ngujar ala, iraga kari ngujar apergas, padahal nika merupakan pelawatan pertiwiman Ida Batara yang kita sakralkan, sakémaon iraga ten ngeh nginut ring sajeroning pamargi, étika iraga kadangkala dan iraga introspeksi diri mulat sarira, nika perlu dipahami dumun. Acara utawi implementasinya upacara yadnya. Napi ring sajeroning pamargi puniki mangda prasida madasar antuk satwika yadnya lascarya tanpa pamrih. Mapan iraga magama Hindu ring Bali punika nénten prasida nunggalang ring sajeroning pamargi sangkaning wénten satua kasatuang, wénten wira cerita. Wira cerita punika salah satunya lontar pacalonarangan, ring sajeroning lontar, ring sajeroning pangliakan punika pingit akena tan prasida manusa jaga pacang mengimplementasikan lontar punika ring jaman kali. Ada sebuah media refleksi lontar sané pingit punika diimplementasikan dalam sebuah pertunjukan seni calonarang. Niki mawasta karang tenget, niki mawasta pementasan jangkep tur maning tasak. Napi mawinan? Wénten mandala genah. Wénten tantra kekuatan, wénten yantra simbol, wénten aksara tulisan-tulisan ucap-ucapan ané pingit, wénten rajangan pinaka linggih Ida Batara Siwa ring Kailasa, tedun Siwa, Uma, tedun dados Ludra, Durga, tedun kadadosnyané Buta lan Kala. Niki simbol Kailasa, simbol linggih Ida Batara Siwa, wénten rajangan. Artinyané punapi? Ring sajeroning pamargi puniki kabaos pingit. Nah, yéning sampun iraga mangerti ring sajeroning tatwa susila lan upacara punika, parhyangan. Punapi iraga ngrastiti bakti ring linggih Ida Batara mangda prasida madasar antuk pasaja, kenehé nganggéna kéwala pelaksana kauh. Parhyangan kéwala da masih basanget iraga ngrastiti menék dogén ka déwan-déwan dadosné. Punapi hubungan iraga sesama manusia, nyama panyamaning para nyama. Iraga mangda prasida sagalak saguluk salulung sabayantaka. Wus sapunika punapi konsep hubungan iraga dengan konsep palemahan, pawongan, parhyangan, hubungan iraga kapining jagat puniki, wus makarya mangda prasida karesik, wus makarya mangda prasida bersih, mangda sampunang terkesan yadnya yang dilakukan oleh masyarakat Hindu ring Bali punika mura lulu, ngentung lulu, sehingga cemer dadosnyane. Artinyane punapi? Ring sajeroning Danu Kerti sampun becik, ring sajeroning Wana Kerti sampun becik, sakemonon Jana Kerti SDM iraga jani pola pikir, tata kelola, bagaimana kita mengelola sebuah pertunjukan utawi ngiring Ida Betara masolah, napak pertiwi, napak konsep keseimbangan pertiwi sor singgih basa mawasta tanah, tahanenah. Apa yang kita tahan? Sikap keseimbangan mangda prasida iraga nyujur inggihan Ida Betara. Ratu, Ida Dane sareng sami, sakadi mangkin wenten sesolahan calonarang ring sajeroning pamargi kasarengan pinaka cihna baktin iraga Ida Betara tedun napak pertiwi. Calonarang, calon bakal arang abu. Setiap manusia yang dilahirkan akan melewati sebuah siklus kehidupan. Upeti, setiti, pralina, linaning dadi. Lekad pasti idup, idup pasti kal mati, mati itu mabekel karma. Kin elingan, ring sajeroning pamargi punika mangkin wenten sesolahan calonarang, napi geguatnyane? Napi tetuek ring sajeroning sesolahan calonarang wenten satua wiracarita, rwa bhineda, jelé kalawaning melah, iwang kalawaning patut, tolih tonton pirengan pamargi calonarang punika, yén nak ngiwa asapuniki dadosnyane, yén nak ngamargiang né madan panengen asapuniki kawentennyane, mangda prasida kateleban. Disampun iraga nonton tuntunan punapi anggén nureksayang angga mangda prasida iraga nelebeng ring sajeroning pamargi. Mangkin calonarang duéné kaangkat wenten gegiras. Napi punika? Wenten ring sajeroning watang-watangan, wenten gegamelan, wenten unén-unén sesolahan setiosnyane kaangkat niki wantah simbol. Simbol yang mempertegas, memperjelas kembali, memperkuat sebuah seni pertunjukan punika. Élingan, yéning dumun calonarang duéné jangkep tur maning tasak nelebeng ring sajeroning katatuaning Siwa Nataraja tan wénten watang-watangan. Mapan praginaé semprong kadi rasa anggoné di tengah kalangan sampun idup suasana pertunjukan. Mangkin madaging pinaka peran tambahan silih sinunggil watang-watangan niki wantah media padasewanam persembahan iraga kapining Ida Sang Hyang Widi, da ja ayah angkihan kalaturkan Ida Batara, namun dalam konteks tatanan sesolahan calonarang. Pun niki mawasta watang-watangan satu sebagai salah satu wujud bentuk baktin iraga kén Ida Batara. Angkihan kalatur ngayah. Yang kedua, tidak menutup kemungkinan watang-watangan puniki hadir sebagai salah satu media pelengkap sekaligus menutupi kelemahan daripada sebuah seni pertunjukan. Nika té mawinan perlu dipahamin niki mawasta watang-watangan boya watangan. Konsep calonarang adalah panyuda mala ngruak sananing buta kala somya pang dadi ya déwa. Konsep calonarang adalah regenerasi budaya. Konsep calonarang adalah pelestarian budaya. Konsep calonarang adalah panyuda mala ngruak ring sajeroning pamargi ngreseng sananing buta kala pang dadi ya déwa. Dikaitkan dengan wénten puja wali unén-unén Ida Batara tedun napak pertiwi. Ngepel kayu, proses pembuatan tapel, masupati, ngeréhan, nyalonarang, wau wénten ring sajeroning pamargi puja wali. Élingan. Nah, mangkin wénten watang-watangan sakémaon karena kebutuhan pasar. Asapunika karena keinginan masyarakat banyak, sehingga watang-watangan puniki beralih fungsi menjadi watangan bener. Sapunika, wénten makerik kuku, wénten maitik-itik. Mati dalam tatanan masyarakat Hindu yang ada di Bali punika wénten kekalih, mati meninggalkan badan jasmani kari kabaos sirep mapan tan wénten upakara. Élingan, kari sirep. Sakémaon mati ketika sudah diproses berdasarkan atas ritual yadnya, wénten maitik-itik, wénten makerik kuku, nika mawasta bangké. Élingan. Berarti leteh wastané, banjaré sebel. Dalam konteks sebuah pementasan calonarang, konsepnya adalah panyuda mala, ngruak Buana Alit kalawaning Buana Agung, sakémaon ketika aturan dalam sebuah pertunjukan punika disalahgunakan, disalahartikan, bangké ya ke tengah kalangan, berarti secara langsung iraga melakukan sebuah penistaan budaya agama. Pahami dumun. Men sing kéto sing tenget pertunjukan, aluh. Yén dot ngaé tenget pertunjukan, wénten aturan geguak sastra, mandala tempat. Gedang, réngkén, rénténg, kepah, kepuh, rangda, rangdu, atur banten pamendakan, atur ané madan kawas pengundangan, tenget kalangné ngidang udiang sing. Kéwala pertanyaannya, ketika kalangan dibuat tenget, mangda prasida nguub ring sajeroning taksu, yang bertanggung jawab bénténg pertahanan dari sebuah pertunjukan punika siaga satu napi ten? Kena tamplik bisa kema mai, répot mak gaé lebih kuasaan. Ampun, niki adalah sebuah seni pertunjukan balé-baléan. Élingang, yang bisa menjaga sebuah pertunjukan punika tetap sakral, tetap dalam aturan tata kelola sané patut, wantah iraga padidi boya nak tiosan. Ampun, nah mangkin lugrayang, sané jero mangku, sané banget kasinggihang titiang. Mangkin wénten watang-watangan, wénten calonarang. Konsép calonarang punika ngatag sahananing leluh nesti nerang jana ané ngelah ring sajeroning aji ugig. Bamang dados misi ngundang di calonarang, mapan niki konsépnya pamarisuda, ngruak ring sajeroning pamargi, wantah dalam sebuah pertunjukan calonarang, wenang kapatutan iraga nyapa kadi aku dalam tatanan positif, bukan sebuah tatanan kontestasi utawi euforia. Wénten SOP aturan main. Ngelah Betara Sesuhuné, ngelah Barong utawi Rangda, sampun proses sakralisasi, sampun masupati, dakén iraga, murka iraga, seken pasupati Sang Sulinggih sampun maurip ring sajeroning Pratima Arca puniki. Sangkaning wénten proses pasupati, Ong Sri Pasupati, Ong Pat Yen Amah, ngidup niki, murka iraga seken sing. Sangkaning wénten tradisi ngerehen, rah reh roh, menghadirkan kekuatan niskala, idup ya biin, asuci laksana, disampun ngidupang, malih iraga dakén seken sing. Untuk sebagai salah satu media pembuktian, sangkaning wénten calonarang, di calonarang iraga dados murka, mintonin minakadi pralinggan Ida Batara, kasayuwaktannyané napi? Untuk mempertebal keyakinan para pangempon linggih Ida Batara. Di calonarang dadi raga jumbuh dalam tatanan positif, bukan sebuah euforia utawi kontestasi. Ampun, mapan iraga maagama Hindu, maagama konsep apara bakti Tuhan yang diwujudkan dalam bentuk media simbol. Wus asapunika, calonarang wau aturang puja wali, puja ngaraning semah, wali ngaraning Bali, Bali ngaraning banten, ten ngaraning inget, inget iraga akan kesadaran iraga mayadnya menjadi manusia yang lebih baik. Mangkin, semeton titiang sané kawéntenan ngajeng, minabda ring sajeroning pamargin duéné kangkat mangkin sampun jangkep purmaning tasak. Semeton sareng sami ngiring. Sang sané ngawikané ring sajeroning adnyana niki mawasta Karang Tenget. Élingang pisan, niki mawasta Karang Tenget, mapan iraga masolah ring jaba sisi utawi apit ring sajeroning kawéntenannyané sétra Gandamayu puniki. Semeton, sané ngawikané ring sajeroning adnyana minabda naenin mlajah ngulik sastra angkara ring ampru temuaken kalawaning mangkara ring papusuhan. Dasa aksara, dasa bayu karingkes naraning panca tri dwi aksara, ongkara ngadeg dados ongkara sungsang, ngebedeng sastra, mlajah ring sajeroning aji pangliakan, mangkin dados pintonin. Ulian mlajah. Ulian ban keturunan pekak dadong kupi kompiang nahaneng ngemulihang pamargi diwariskan oleh anak cucunya dados pintonin. Kéwala sané ugig. Ulian sangkaning meli, ulian sangkaning panugrahan Betara. Sira ja sané marasa ngiring, sira ja sané marasa polih panugrahan Betara. Kéwala ugig pamargin ragané, setata angawé suksekel ring sajeroning pamargin ragané. Panjaké makasami dados rauh pintonin watangan duéné pangempon linggih Ida Batara ring luhuring Pura Dalem Babakan dados pintonin. Pun niki merupakan sebuah media sarana untuk menghadirkan apa yang akan diundang. Iki saranané, bantené sampun, segan pamenakné sampun, watangan artinyané sudah disediakan. Durus mangkin pintonin. Yén ten mrasidayang ngasorang minakadi watangan duéné utawi pangempon arep dalem babakan, suud nyén mlajah pangliakan. Napi mawinan? Sang sapasira ja ngelah ring sajeroning aji pangliakan, singsal ring sajeroning pamargi, amati-mati wong tanpa dosa, angawé suksekel ring sajeroning jagat raya, kabasma pitung keturunan, mati salah pati ulah pati, élingang. Patuh tekén anak kerauhan, ngaku déwa, ngaku ngiring, marah dogén, uyut dogén, ten ngiring nika, miring wastané nggih. Éling nika. Nyén ja ngaku ngiring, ngaku ané madan mlajahang ngiring pakayunan, yén marah dogén, orin ya, Pak, cara barong, Bapak, cara rangda, nelik gé peningaké, nyelep gé mataé, sing dadi kéto. Élingang, mapan rangda dan barong konsepnya barong, barung, bareng-bareng, beriringan, media pemersatu. Élingang nika, pang sing rugi iraga ngelah warisan budaya, kéwala iraga tidak bisa membudayakan agama, agama yang dibudidayakan, sing nyidang iraga nglanduhan percuma. Mangkin, yéning sampun iraga ngerti dan paham ring sajeroning arti geguat ring sajeroning sesolahan calonarang punika, wénten watangan, wénten pangundangan, wénten sisia. Mangkin punapi? Durus semeton titiang sareng sami sané ngwikana ring sajeroning adnyana. Yén dot nawang gumi peteng, sungsang pajalan ragaé. Kebit kamana duur entuté. Melali jani kakremasi tongos kaan kaduéné, kéwala da satwa punyah. Apa tepuk da malaib. Pang sing pocol ling joh mabalih calonarang, kéwala sing taén nepukin. Yén dot nepukin, sungsang pajalan ragaé. Pelit kaman duur entuté, tolih uling sangkangan baisé utawi makipok ke belakang. Ketika apapun yang dilihat, jangan lari. Da orang liak, matiang raga, ulian raga panik, malaib ulung kagelinggingan, raga ngranang sing liaké. Éling nika. Liak agat pelih nyanan nak iraga ulian sing siap mental, nika té mawinan iraga keni ané madan pangreres. Ampun. Nah, mangkin semeton titiang ampurayang, titiang nénten akéh matur, ngiring ja iraga nglestariang seni adat budaya agama duéné, mangda prasida iraga uning ring sajeroning pamargin Sang Hyang Agama. Semeton, semeton sedurang langit, panugrahan Betara. Élingang, tiang tan ngundang ulian sangkaning mlajah, sangkaning ulian ban meli, utawi sangkan keturunan, panugrahan Betara, minab ring dalem babagan naenin mapica panugrahan. Ané luh nesti nerang jana kéwala élingang. Ugig pamarginé tan nginutin sesanan dalem babagan, dados pintonin. Pun. Dados pintonin. Yén tan ring dalem babagan, dalem nusa punika, sugra pakulun. Sué proses inggih Ida Betara, sugra Ida Ratu Gedé Mas Macaling, kanti Ida ngamolihang panugrahan Papak Balak Badeng, ngamolihang Ratu Gedé Dalem Samudra, mabusana sarwa poléng. Artiné punapi? Rwa bhinéda jelé kalawaning melah sida Ida nunggilin, kéwala liu nak tangkil, ngrered minakadi prabawan linggih Ida Betara, marasa ngiring Ida, marasa taén ngorta jak Ida, kéwala uyut dogén. Setata ngawi biuta, wénten semeton titiang riki polih panugrahan Dalem Ped, Dalem Nusa Penida. Dos pintonin, panugrahan Betara tan ulian mlajah, nuk pangliak itu dini. Pun, kéwala élingang, ugig pamarginé. Paweh panugrahan Dalem Tolangkir, tumedun mara wénten ing catus pata, kagamel antuk duén linggih Ida Betara ring luhuring Dalem Sétra Gandamayu. Jin, sétan, dedemit, memedi, anja-anja, samar, bergala, bergali, sananing ané luh, nesti nerang jana, angawé susekel, angawé rug kanang jagat raya, ngametuang ring sajeroning gering baya bencana muntah bayar, iki dados pintonin. Dos, wénten watangan kalih, yén ten mrasidayang watangan duéné, pangempon, pangarep, pangayah, utawi penonton sané marasa dueg, ané marasa punyah, ané demen kuak kaik di kurenan gumin anak. Dados pintonin. Oh, kemudian kéto, Pak, pang pada raga bisa nyaga, iraga nak mabalih mai ngudiang punyah di gumin anak. Iraga nak mabalih mai ngudiang uyut di kurenan anak. Yén ten iraga sané ngemiik linggih prabawan Ida Batara, sira sané jaga pacang malih ngemiikang. Artinya punapi? Anaséwa lan amesti, saling menghargai dan dihargai. Nggih, asapunika titiang matur ring semeton sareng sami, menawi wénten iwang, titiang nunas ampura, pamuntat ngatur, atur titiang ring semeton sareng sami, sabeten tanah, saduuring langit, athala, withala, ané madan linggih pragyan swarga, durus, neraka, sané ngwikanang ring sajeroning margi, sing ngraos tiang duur tanah, beten langit, sabeten tanah, saduuring langit, dados pintonin. Suksma, menawi wénten iwang, nunas ampura. Om Santi, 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 Om. Durus sané samalih amongan niki, layang duéné siaga. Baca kesetrang ya. Nggih, sané polih amongan, sampun jagi apa? Layang duéné, durus, kota duéné, durus. Durus sané polih amongan. Durus nampek mriki. Ring utang-utang duéné. Jagi ka sétra. Iya, durus. Sané polih amongan, durus. Baleganjur siaga, siaga ring ajah, baleganjur duéné.